Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja 7 tarík Epril 2026, aijja din óilde mongolbar. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore diyan ekkán hóbor loi házir óiyi. Foila cúrur mazé Mongdur uttottún uggwá Rohingya báiyor dóri baade Mog bagi ókkolor torfóttún ARSAr manúic dóijje buli hoiyére hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Mog Daimun imbade military councilor torfóttún háwai hámla gorónor zoriya beca beci bagi party ókkolor mout óiye hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Rohingya koumoré de asé Bangladecor muhajir refugee kemor mazé ziín niki racon ókkol, háiddo ókkol dede híinoré de asé homa félai de Rohingya koumor torfóttún perecani ocánti zahir gorédde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí aró Mog bagi ókkolor torfóttún din bodin Arkanor zobinor mozlum Rohingya koumoré zai zulum ottasar gorédde dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyére inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé ziyán niki Mongdur uttore Nappura elaka asé, Nappurattún de asé uggwá musolman báiyoré dóri yade de asé, zibá niki Rohingya koumor freedom fighter ziín ARSA asé, tarár member, tarár de asé sáñti dóijje buli hoiyére de asé Mog bagir torfóttún de asé kessú hóbor ókkol lekédde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé tura mura manúic ókkole ziín Islamic solasol goré, manúic ókkole dari rakíyar, tikka rakíyar, kurta rakíyar solafira goillé Mog bagi ókkolor torfóttún din bodin de asé mujahid ókkolor, Rohingya koumor gurufot thek ókkol lagaiyére de asé héndilla manúic ókkolor dóri loi zai baade beca beci maiddor ókkol goré Arkanor zobinor bútore héen hoiyére Arkanor zobinottún manúic ókkole perecani ocántir sáñte zahir gorédde dehá zar. Toi hás gorí de asé ze báibaré dóijje de asé híbar boiyos óilde 38 bosór, bái híbaré de asé dóronor fore beca beci maiddor ókkol goijjé hoódde dehá zar. Bái híbaré de asé goto haliya thaim mazé dóri loi giyé de Mog bagi ókkolor torfóttún. Toi aij foijjonto de asé hóbor sára rakí diyé héen hoiyére Arkanor zobinor bútottún perecanir sáñte zahir gorér. Toi de asé Mog bagi ókkolor kessú midiya ókkole lekédde zibá manúic dóijje de asé híba de asé uggwá Rohingya koumor átiyar dóijje de partyr de asé sáñti. Toi hítare de asé sek goríbolla buli hoiyére añárar torfóttún rakí diya giyé. Hítattún de asé fura sábut niyalaiyúm héen hoiyére Mog bagi ókkolor torfóttun midiyar mazé lekédde dehá zar. Toi hás gorí Arkanor zobinor mazé ziín musolman ókkol, mozlum Rohingya koum ókkol bosobas gorédde asé, taráre de asé héndilla misá zútha elzam ókkol lagai Mog bagi ókkolor torfóttún din bodin de asé zai zulum ottasar gorér héen hoódde dehá zar. Hás gorí de asé zulum gorónor haron óilde ze kessú Arkanor mazé musolman ókkol asé, híntu kessú Mog bagi ókkolor din dalali gorédde, Mog bagi ókkolor fúañti sáñt dede manúic ókkol asé, tarár torfóttún suk saya muk saya goríyaré de asé manúic ókkolore lagai diyaré, thiañ foicá ókkol gunári loibolla buliyaré, ar de asé manúic ókkolore zulum goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér héen hoódde dehá zar. Toi hás gorí main moksud óilde, main hotá óilde aij foijjonto ziín zalem bagi ókkol asé, híinoré kessú sáñt dedde, tabbe gorédde manúic ókkol asé, híinor dóriya añára Rohingya koume duk fair, ocánti fair héen hoódde dehá zar. Zalem sorkar táite yó héndilla zalem sorkaror dalali gorónor zoriya, zalem sorkaror de asé tabbegiri gorónor zoriya añárar koumottún de asé dhoilla dhoilla decór mazé hijrot gorá foijjé. Añára Rohingya koum ettefak no ónor harone hás gorí de asé Allah pake añára Rohingya koumoré bekkúnore de asé ettefak ettehad nosib formok. Ar de asé ze báibaré dóri loi giyé de asé híba uggwá de asé hábessa manúic, toi de asé híba honó halotor mazé honó uggwá party loiyaré de asé baza nái, híba de asé moktob foraiyaré Arkanor zobinor mazé de asé fuain tuaindoré de asé fonná foraiyaré de asé solafira goittó. Ehónor thaimor mazé de asé Arkanor zobinor mazé musolman homi giyé de hísab goré, fara hínor mazé somaj bainda manúic nái de hísab goré de asé ham horos nái, bái híbattún de asé bái bidec asé, bái híbaré de asé tura mura thiañ foicá de, híin loiyaré de asé solafira goré, toi de asé manúic ókkolor torfóttún hásorot goríyaré de asé lagai di baade, ducmoni gorí de asé lagai di baade Mog bagi ókkolore, toi híbaré de asé beca beci maiddor ókkol goijjé, aij foijjonto de asé hóbor sára Mog bagi ókkolor torfóttún rakí diyé hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Háfizul Kuran uggwá dini musolman bái, híballa buliyaré fottí uggwá Rohingya koume, fottí uggwá mozlum koume bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Ar de asé Arkanor zobinor bútore ziín Mog bagi ókkolor dalal ókkol, zalem sorkaror dalal ókkol, tabbe ókkol asé, Allah pake tarár hedayot nosib goré fán dua goríyum. Toi aró de asé Mog Daimun ziyán asé, híyanor mazé de asé military councilor torfóttún háwai hámla gorónor zoriya beca beci ducmon bagi ókkolor mout óiye hoódde dehá zar. Toi aró ziín niki bagi ókkol de asé 13 zon foijjonto de asé bagi ókkol gáil óiye héen hoór. Toi hás gorí de asé military loiyaré de asé bagi party ókkol loi lorai maramari gorónor dormiyanor mazé beca beci mazor dormiyanor mazé awam pablik ókkolor mout ór, awam pablik ókkol gáil ór. Toi de asé refugee boni za forer zalem sorkaror zoriya aij foijjonto héen hoiyaré Arkanor zobinor bútottún, Bormar bútottún manúic ókkole de asé militaryr birudde din bodin lekédde dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín zalem sorkar asé, tarár torfóttún de asé Arkanor zobinor mozlum Rohingya koumoré de asé dormor ufor gorí baade Arkanor mozlum Rohingya koum Islam dormoré mane de Arkanor zobinottún Islamoré mitha félaibolla buliyaré zalem sorkaror torfóttún kucíc goijjíl. Ehónor thaimor mazé zibá Mog bagi asé, tarár torfóttún kucíc gorér. Incá Incállah, honó hálotor mazé Arkanor zobinor mazé Islamoré mithá félai no faribó. Añára Rohingya koumor freedom fighter ókkol, Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla buliyaré añárar ARSAr báindor torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorér. Aró asé oinno oinno partir báindiyo bec rohom Arkanor zobinor mazé kucíc mehénnot gorér hoódde dahá zar. Hás gorí de asé fottí uggúa partir báinde ze zintí fare híndin Arkanor ducmonoré hótom gorí félaibolla de asé bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Ziín niki Bormar bútore, ziín niki Arkanor bútore bagi parti ókkol loi militari loi lorai soledde asé, hínor mazor dormiyanor mazé beci hissá ódde Buddhist koum, ziín niki Mog koum ókkol asé, ducmon ókkol asé, tará moredde. Toi hás gorí Arkanor zobinor mazé musolman homi giyé. Toi hás gorí de asé age thaimor mazé Rohingya koumoré de asé dórmor uore gorí bade zulum goijjíl. Ehónor thaimor mazé Allah pakor torfóttun Mogoré Mogoré baza diyé, tará tará hótom ódde din bodin. Hínolla ere de asé añára honó hálotor mazé matá no gamaiyum, tará tará de asé maramari diyaré Arkanor zobinor mazé de asé hótom ói zagói. Toi aró de asé Bangladecor muhajir refugee kemor mazé de asé beca beci Rohingya koume perecani ocánti zahér gorédde dahá zar. Rohingya koumoré ziín racon ókkol, háiddo ókkol dito de asé, hínoré homa félaiye hén hoiyaré hoódde dahá zar manúic ókkole. Toi hás gorí de asé añára Rohingya koum Arkanor zobinottú híjrot goijjí de nizor imanoré de nizor janoré basaibólla buliyaré. Endilla zodi Bangladecor muhajir refugee kemot ziyaré fitna fosador mazé añárar koum mili zargói dóile, zuri zargói dóile, honó hálotor mazé añáraré de asé manúic ókkole support no goríbo. Hín Allar torfóttun emtahán ókkol gorér, añárar dhoilla dhoilla emtahán ókkol Allar torfóttun dedde asé. Toi Allah pake emtahán hínottún fas ói faribólla Rohingya koum bekkúne de asé Allar hañsé bidori tái faribólla, Allar uore tawakkul rakíbolla de asé Allaye kobul formok. Toi hás gorí de asé fottí zone ze Rohingya koumor hókolla, mozlum Rohingya koumor azadilla ziín mehénnot gorédde, kucíc gorédde báiyain ókkol asé, taráre zeddúr fare héddur sáñt diyaré, zeddúr fare héddur modot goríyaré de asé zaibo buli acá gorí. Toi Bangladecor muhajir refugee kemor mazé zeddún añára Rohingya koum ókkol así, bekkún bái bái boniyaré, fitna fosad no gorí bade, kotla kotli no gorí bade, dhahaiti suri fuaindóre kidnap no gorí bade de asé bekkún ettefak platform ekkánot táiyaré nizor hókolla, nizor Arkanolla, nizor wotonolla mehénnot gorí faribó buli añára acá gorí. Toi Allah pake de asé añáre onoráre fottí zonoré de asé nizor azadilla, nizor hókolla de asé mehénnot gorí faribólla de asé kobul gorók. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Busidongot, Mondu, Rasidong hínor mazé beca beci Mog bái ókkolor torfóttun Arkanor mozlum Rohingya koumoré zai zulum ottacár gorér, ziín niki ehón Arkanor zobinor mazé hom manúic bocobac gorér, Arkanor zobinor mazé Mog bái ókkolor torfóttun zulum goitté de asé beca beci zuit ói giyói. Toi hás gorí de asé Rohingya koume aij foijjonto ziíne fura duniyattún bisar saibólla buliyaré kucíc gorédde asé, fura duniyaré de asé bisar dibólla kucíc gorédde asé. Honó hálotor mazé de asé añárar bisar honikka no goríbo, zar bisar de asé tattú gorá foré. Toi onorá hás gorí duniyar hálot dekór, zar zar gíle tete de asé dua dit fori giyói, zar zar decóre tete basai no fari mosjid zargói, bekkún lorai soledde. Toi hás gorí de asé añára Rohingya koum bekkúnore de asé ettefak óiyaré nizor Arkanolla ziín sóiyi group ARSA asé, tarár fúañti sáñt diyaré, ziín de asé mujahidin ókkol asé, tarár fúañti de asé mehénnot goríyaré de asé Arkanor zobinolla kucíc goríyaré de asé Arkanor zobinoré hásil gorí faribólla de asé Rohingya koume bekkúnore de asé sóiyire hókore batelore forók gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorók. Toi hás gorí de asé Bangladecor muhajir refugee kemor mazé din bodin de asé fuain ókkolore, manúic ókkolore dóri dóri kidnap ókkol gorér kessú háraf manúic ókkole. Toi hás gorí de asé Rohingya koumore hárafi ham, ziín burai ham ókkol asé, hínottún Allah pake basai rakók. Toi hás gorí de asé Rohingya koumor bútore zedún maa boináin ókkol beforda, behaiya ói zargói de asé, Allah pake fottí zonor maa boináindóre, fottí zone de asé zeddúr fare héddur izzotor sáñte, fordar sáñte rakí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorók. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Zarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.